Činas akana amaro verseto pe soste koncentrisavas adjes. Mateus 6, verseto 5 dži kaj 6. Aj kotse ramol pe eta kadea. Te si tume Bibla, saj džinen manca, aj te birina, phralale, vi te saj ramon po kament kado verseto, Mateus 6, verseto 5 aj 6. No eta ke ramol pe kadea. Aj kana tu rudžis tu, na av sar le hipokrituri, kaj si lenge drago te rudžin pe, te terdžon andel phurende, andel sinagogi le khangerea le židovisko, aj te bešen andel e kolcuri katar le vulici, kašte te saj dikhen le le manuš. Čačimasa me phenav tumenge, ke von line pengi počin. Numa tu, kana tu rudžis tu, ža andre ande či soba, aj kana phandadan čiro vudar, rudžisavo kaj čiro Dad, kaj si ande o garado. Aj čiro Dad kaj dikhel ande o garado, si te del tut počin ando puterdo. Amen. No eta ke dikhas katka ando skurto, čačes duj verseturi si, numa but ašel andre, aj me zumavav ando skurto te dav tumen atveto, sostar phenda o Jezus so vo phenda. No dikhas akana ke andel duj verseturi sikavel amenge pa rudžimos. No phenel amenge jekh data sar te na rudžis amen, aj porme sikavel amenge sar te rudžis amen. No kamav te phenav tumenge ke sikavel amenge jekh vorba kaj musaj te phenav la tumenge, vi te sira maj romanes, vaj sar maj paše. Si jekh vorba kaj ramol pe hipokrit. Hipokrit vaj pel maj but šiba či žanav sar sode phenav, e njamcisko bušol Heuchler, aj te si ke maj žanen tume pe tumare šiba te saj ažutin man, te saj ramon sar bušol kadea vorba pe tumari šib. Mišto sastavel. No, phenav tumenge savi si e vorba e grekisko e hipokrit, aj mande sar ramol pe pe ingližisko sa kodea vorba si, aj pe maj but šiba internacional si kadea vorba hipokrit. No, phenav tumenge ando skurto so si. Pe amari vreama bušol aktoro, jekh manuš, jekh artisto kaj si amen adjes, kaj keren le filmuri, sar o Al Pacino, Denzel Washington, Bruce Willis, vaj kon avela. Si manuš aktoruri. Kadala manuš von si le lengo karaktero, si le lengo trajo sar von train. Numa kana avel ke keren pengi buči, kana si angla e kamera, aj keren le filmuri, vužem dikhas ke von pengo karaktero ma naj, aj lengo trajo kaj train les khere ma naj, sostar ke von akana keren peske jekh aver karaktero, kaj si malado pala pengo filmo. Anda kodo bušon von aktoro, ke naj von čačes, kadea sar von sikaven amenge andel filmuri, ke naj von čačes kodola čor, naj von čačes kodola phirasenge vaj so avela, numa kado ferdi keren ke lengi buči si ke aktoruri le, te kerdžon jekh manuš so von čačimasa naj. No eta ke dikhas ke vi ande buči e devlikani, sa kadala buča saj kerdžol. Saj kerdžol o manuš, aj čačes mangav te na dukhardžol konik, ke či žav pe khanikaste, numa e vorba le Devleski džinas, aj phenav tumenge ke vi ande buči le Devleski saj kerdžon le manuš aktoruri devlikane. Aj o Jezus vorta kado phenel, te na avas sar le hipokrit, te na avas sar le aktoruri, kaj roden akana, den amen akana save si le semnuri katar le aktoruri. Phenel amenge, kana tume rudžin tume, na aven sar le hipokrituri, ke lenge drago te terdžon andel phurende, andel sinagogi le židovisko khangerea, aj drago lenge te aven andele kolcuri katar le vulici, kašte le manuš te saj dikhen le. No eta sosko semno si katar jekh aktoro, phenas, ande buči e devlikani. Drago kasave manušeske te dičhol. Drago kasave manušeske te cirdel e jag le manušengi pe peste. Aj thol pe andel riga, andel cana, kotse kaj saj dičhol sar maj mišto. Pe kudea vreama, kaj dičholas o manuš sar mai but, sar mai mišto, kana tholas pe pe kasavenda riga, sar kai phenel katka, andel koltsurea, kotse kai maladžonas, phenas, dui vulici. Ai bare vulici si te sas importanto, kotse kai sas sar mai but manuš, von vorta kotse arakhenas te rudžin pe. Sostar? Kašte le manuš te sai dikhen pe lende, ai te phenen: eta, če devlikane manuš le, če bare rudžitoria le, kai alon te rudžin pe avri pel vulici. No dikhas ke le manuš kai dikhenas kasave manušen, kasavendar kai bušon hipokrit, či denas duma čores pa lende, numa inke boldines, luvudinas le, ai phenenas: eta, kadala si le manuš le devlikane, ke von rudžin pe pel vulici, ai savore dikhas če devlikane manuš le. Numa marka ke von sas bari buči andel jakha le manušenge, o Jezus vorta kado phenda, te na avas sar kadala žene. Ai kado akana trubul te dikhas mai paše, ke či phenda te na rudžis amen manušenca, či phenda kado, ke but manuš vi kadea line kado verseto, ke či mai vužem roden te rudžin pe andel khangerea, či mai roden andel grupuri, andel khera te rudžin pe jekh avresa, ke mazol ke butom či mangel o Jezus te dičhuvas. Na, kamav te phenav kača buči. Me te rudživa man, ai te dikhesa tu ke me rudžisailem, nai čores ke tu lansa ma ke me rudžisailem. Kana si čores, te avela ke me rodav tu te dikhes pe mande. Dui buča si diferente kai nai jekh fialo. E buči si so sikavela amenge o Jezus si te na rodas te dikhen amen le manuš. Na te na dičhuvas maškar le phral kai sam rudžitoria, ke dikh so kamav te phenav. E Bibla, ande sa o Nevo Testamento, sogodi si khangeri, dikhas ke rudžinas pe le manuš jekh avresa, ketanes, ande jekh than. Inke vi te pušava tumen, sar sas e buči kana vulisto o Sunto Duho. Dikhas ke vi tume žanen ke 120 žene sas ande jekh than kai sas ando rudžimos. Ke o Jezus phenda lenge te žan pe sa e lumia te ingren e vorba le pačamaski, le skepimaski, numa mai angla sar te keren kado phenda lenge te bešen ai te ažukeren ži kai či avela o Sunto Duho. No dikhas ke o Jezus mangla von te bešen ando rudžimos ande jekh than. No nai akana, čisosko verseto nai ande Bibla kai ašavel amen te na rudžisavas ande jekh than jekh avresa. Numa katka phenel amenge te na avas manuš kai kerdžuvas devlikane, jertin ma kai phenav kado, te na avas manuš kai rodas te rudžisavas kašte le manuš te ašunen amen, te na avas manuš kai rudžisavas kašte le manuš te dikhen pe amende. Kudo si o mai baro katar savo phenda o Jezus te firisavas, te na avas kasavendar. Kudo si e buči. Ai so phenel akana, sar getol o 5-to verseto phenel: Čačimasa me phenav tumenge, o Jezus phenel akana, čačimasa phenav tumenge, ke kadala manuš von line gata pengi počin. No dikhen akana, inkrasa ame ando konteksto, ando gindo le versetosko, kadala manuš line pengi počin, ramol pe, numa kamav te sikavav tumenge savi si lengi počin kai von line. Dikhas ke phenel amenge, sa kadala semnuri so von keren, sas e buči, von roden ande pengo ilo, ke o gindo si, na ferdi te rudžisavas, numa o Del si jekh Del kai dikhel amaro ilo, ai amaro ilo trubul te avel čačimasa angla o Del. Ai kana lo amaro ilo čačimasa, kana či rodas sa kadala punkturi so ame vužem džindam. Te na rodas te dikhen ame le manuš. Ai so phenel, von line pengi počin, no phenav tumenge, savo si akana lengi počin. So, kudo so von rode, kudo von arakhle. So, von rode le manuš te dikhen le, von rode le manuš te ašunen le, ai kudo von arakhle, le manuš vi dikhle le, ai vi ašunde le, ai anda kudo kadia sas lengi počin. No akana musai te phenav tumenge, marka ke ramol pe von line pengi počin, e počin kai dikhle le le manuš, numa e počin katar o Del, kudia nakhli lendar. Či line čisoski počin le Devlestar. Anda kudo, phralale, katka dikhas ke mai anglal sar te sikavel amenge o Yesus sar te rudjis amen, katka phenel amenge mai anglal sar te na rudjis amen. Kašte te shai avel amen chachimasa tare sas ka amari pochin, ke chachimasa kana rudjis amen, vai korkoro, vai yek avresa ande ek than, trubul amen, phralale, amari pochin. Trubul chachimasa te rudjis amen, ai te dikhas o rezultato ande amaro traio. No so si e buchi, o Yesus phenel amenge, te na avela ke ferdi rudjis amen, ai chi dikhas o rezultato, chi dikhas e pochin ande amaro traio. No katka si e buchi ke trubul te kontrolis amen chachimasa ande amaro ilo. Te avel amen chachimasa yek vujo motivo, ande yek vujo gindo te rudjis amen karing amaro Del. Ke so si e buchi, na numa ke ame le shave le Devleske sam rudjitoria. Ke dikh so phenel, te na avas sar le hipokrit, sar le aktoruri, na? Sar vujam so phendem. Numa kadala manush, musai te dikhas, vi von rudjin pe. No dikhas ke vi le chache, le shave le Devleske, e khangeri le Devleske, vi von rudjin pe, numa dikhas ke vi le aktoruri, vi von rudjin pe. No so si e diferensia, na o rudjimos le vorbi anda peste, sar sode si o ilo sar lo angla o Del. Ai so dikhel o Del, dikhel io amare vorbi so anklel avri anda amaro mui. Numa chi ashel ferdi kotse, ke vi le hipokrit, vi le hohamne, vi von anklel vorbi rudjimaske anda lengo mui, numa chi ashunel le o Del sostar, ke avas akana ka o duito. O Del lel sama pe le vorbi so phenas, numa lel sama vi pe amaro ilo, sar lo angla leste. Ai kado si so o Del rodel, yek chacho ilo, yek vujo ilo angla leste. Kana phenav vujo ilo, chi phenav ke perfekt, ai bidoshako sam, na, perfekt ande kako gindo, vuje ande kako gindo, ke chi rodas te dikhen amen le manush. Numa kana jas angle, akana te dikhas, akana savo si o atveto le Yesusosko, o drom akana sar te avas. Ai dikhas ando 6-to, ai phenel amenge, numa tu, kana tu rudjis tu, tu ja andre ande chi soba.